Bon tardi. Mi kier a yama boso bon bini awe tardi na nos webinar di awe. Mi ta introduci mi mes. Mi nomber ta Neftali Melfor. Mi tin mas cu 10 aña di experiencia e parti financieel administratie, tambe belasting. Y awe hunto cu Kamer van Koophandel nos ta bay nos ta bai pasa riba e siguiente tópikonan ku bo sta. E dos dianan aki nos ta bai papia over di kiko ta desishon stratégiko, solvensia di bo empresa, na hulandes nos ta yama e solvabiliteit, i tambe likides di bo empresa, likiditeit. Promé ku mi pasa pa e tópikonan aki, mi kier a papia un tiki riba desishon. Kiko ta desishon? Desishon ta ora bo ta pará na un kaminda i bo mester skohe entre dos òf mas opshon. Por ehèmpel, bosnan ku ta bezig ta leef mi e webinar aki a tuma e desishon di sigui e webinar aki i no hasi otro kos. Kada desishon ku bo tuma tin konsekuensha tambe, konsekuensha ku bosnan ta partisipá na e webinar aki ta ku bosnan ta al final bosnan tin un tiki mas informashon over di desishon stratégiko a base di solvensia ku likides di bo empresa. Meinta tur hende a lanta, bo por a tuma e desishon ku bo ta baña si òf nò. Mèrdia ki bo ta bai kome òf kiko bo ta bai kushiná pa kome. Kada desishon ku bo tuma tin su konsekuensha kuné. Meinta si bo a disidí ku bo a lanta ku bo no ta baña, bo sa mes sa loke lo a pasa henter dia awe. Pero si bo a disidí ku bo ta baña, e ora ei bo ta ole dushi, hendenan ta aserká bo pa papia ku bo. Desishon ta hopi importante ora ku bo ta tuma un desishon den bo bida. Bijvoorbeeld e desishon ku bo a tuma pa kushiná un kuminda ku bo sa ku bo ta alérgiko p'e, e konsekuensha ta ku bo ta bira malu. Pero esei ta un desishon ku bo mes a tuma. Pero e ta importante tambe pa bo sa e informashonnan promé ku bo tuma e desishon, pasobra si bo ta sa ku bo ta alèrgis pa e kuminda ei, esei ke mendi ku e desishon ta bo mes tin para su tras. Pero si bo no ta sa, e desishon ku bo a tuma ei ta eróneamente bo a tum'é, bo no ta sa e informashon ei. Pero awor ku bo sa e informashon ku bo ta alèrgis pa e kuminda ei, esei ke mendi ku siguiente bia Ora bo bai tuma e desishon aki, bo ta para ketu bisa, Bo sa kiko no? Mi no ke bira malu. Òf mi sa ku si mi kome sierto kosnan mi ta bira malu. Sí, ta buta ku bo ta pensa un tiki mas tantu riba e desishon, bo ta tuma e desishon ku mi ta kere ta mas korekto pa bo. Awor ku nos sa kiko ta desishon, Mi ke pasa na e parti di kiko ta desishon stratégiko. Mesun kos ku bo ta tuma desishon den bo bida pa mehorá bo bida, bo ta tuma desishon den bo empresa tambe pa yega na bo metanan. E desishon ku bo ta tuma tur dia pa yega na bo metanan nos ta yama desishon stratégiko den un empresa. Mayoria desishon stratégiko òf desishon stratégikonan ta wòrdu tumá den bo management team òf e direktor si bo tin eenmanszaak eigenlijk ta bo mes. No ta simplemente un desishon por ta un Werknemer di bo, un empleado di bo a disidí ku awe ta malu, e no ta bin tra. E desishon ku abo tin ku bai tuma e ora ta, esunnan ku ami tin ta trahando pa mi, nan por valen asina bon ku mi no ta sinti falta di esun ku a keda kasi òf tòg Mi tin ku bai wak un hende pa valen òf ami mes tin ku valen? Dus e parti ei ta desishonnan stratégiko. Anto bo ta mira si bo ta sa fei trempan ku e werknemer no ta bini, ku e empleado no ta bini, bo por a tuma e desishon stratégiko mas trempan tambe. Ta p'esei e background informatie pa bo por tuma bo desishonnan ta hopi importante. Pa bo por tuma desishon stratégiko no ta solamente informashonnan finansiero so, pero bo tin e informashonnan ku no ta finansiero tambe, manera bo mester sa vishon, mishon, bo kernwaarden, kultura di bo empresa tambe ta hopi importante. Dikon? Ora ku bo ta buska un hende pa traha huntu ku bo òf traha pa bo, bo tin ku wak si su kultura ta pas den e kultura di bo. Mi no ta papiando ban bisa si e ta hulandes òf e ta yu di Kòrsou òf e ta budes, no. Mi ta mi ta papiando di kernwaarden esei ke meni ku ta kiko nos tur ke logra huntu den empresa pa yega na e metanan. Ta p'esei ta hopi importante pa ora ku bo tin un negoshi ku bo ta bai buska un hende pa traha pa bo òf traha huntu ku bo, bo sa ki sort di hende bo ke. Bo ke un hende ku ta papia duru, bo ke un hende ku tin empatia pa hende, bo ke un hende ku ta diskreto, tur eseinan bo mester wak. E parti di informashonnan finansiero ku bo mester sa, e background informatie finansiero ku bo mester sa pa bo por tuma bo desishonnan stratégiko, mayoria bes bo ta hañ'é den bo balans, bo winst en verlies i hende ta traha cash flow statement tambe. Pero no ta esakinan so ta yuda bo tuma e desishon bon. Tin hopi otro nos ta yama nan ratio ku bo por kalkulá pa bo por tuma e desishon korekto. Dos di nan ta solvensia ku likides, solvabiliteit ku likiditeit. E dos dianan ku ta bin aki, òf awe i djaweps, nos ta bai papia over di e dos rationan aki. Kon nan ta yuda bo pa tuma desishonnan stratégiko den bo empresa ku bo por logra yega na bo metanan, na e vishon, na e mishon ku bo a buta kaminda bo ke yega. Ku aki sinku aña mi ke tin filialnan na rònt Antias, antes Antias anto, òf mi ke un filial na Hulanda tambe, ta ke stapnan, ke desishonnan ku mi tin tuma kada be pa mi por yega kaminda mi ke yega. Esei ta desishon stratégiko, pero desishon stratégiko pa bo por tuma el e bon, bo mester tin e background informatie tambe. Pa hopi informashon bo mester depende kada empresa, pero awe i djaweps nos ta bai papia over di dos, ku ta solvensia i likides. Laga nos pasa na e parti di kiko eigenlik ta solvensia. Solvensia ta indiká si un empresa por paga tur su debenan, obligashonnan a largo plaso. E ta un tiki, wak, e ta un tiki, e no ta kompliká pa bo komprondé, pero segun nos ta bai awe, ku nos hasi e voorbeeldnan tambe, kalkulashonnan, bo ta bai komprondé un tiki mas mihó dikon a largo plaso. Pasobra tin tambe ku bo por paga bo debenan, bo obligashonnan a korto plaso, esei ta likides, si nos ta hasi djaweps ku ta bin. Solvensia ta mustra tambe relashon entre kapital propio i e debe di bo empresa. Dor di wak e relashon entre e dosnan aki, bo ta sa kon dependiente bo empresa ta di otronan. Kapital propio ta e sèn, no e sèn so, pero e posishonnan, e bezettingennan ku bo a hinka den bo empresa tambe. Esei tambe bo ta mira riba kapital propio. Nos ta wak un bek i mi ta splika bosan ku un balans. Dus no ta sèn so ku bo tin na banko ku bo a hinka den bo empresa, pero si bo a hinka outo, bo kas mes, bo ta tin mashinnan di bo mes, anto awor bo lanta bo empresa bo ta hinka e den dje, esei tambe ta buta ku bo kapital propio ta krese. Esei nos ta kompará ku e debenan ku bo a hasi. No debe largu so, lening ku base di sinku, seis, shete aña pa bo kumpra un outo òf base un hipotek òf base un un lening pa un invershon grandi, pero nos ta wak e kredi kreditornan tambe. Pasobra tin ora bo ta kumpra produkto pa bo bende, bo no ta paga mesora, pero e produkto ei ta bin riba bo balans. Tofe ora e bin riba bo balans, e kreditornan tambe ta subi bo balans pasobra bo debe. Bo tin e produktonan pero eigenlijk e produktonan no ta di bo ainda. Bo por bende nan pero ora bo bende nan bo sa ku bo tin ku paga bo kreditornan. Laga nos ban wak dikon solvensia ta importante. Solvensia ta bisa hopi over si bo empresa por kontra kontratempu. Un voorbeeld ta e lockdown ku nos a pasa den dje dos bia, ta ku mayoria di bo produktonan, un voorbeeld, mayoria di bo produktonan ku bo ta rebendé, bo ta kumpra via kreditor. Awor aki tin ta tin lockdown, niun hende no mag di bende, niun hende no ta sali kas, pero bo kreditornan si ta pidi pa bo paga. Kon bo ta hasi paga si mayoria kos ta ta debe? Si bo ta tin kapital propio ku ta un tiki sèn na banko bo por paga. Si ta un voorbeeld. Solvensia tambe ta importante pa bo pronostiká si bo empresa bai sera òf bai bankrut bo por paga e debenan ku bo tin. Si mayoria di bo propiedatnan di bo empresa ta finansiá dor di debe, hopi be bo no por bai paga tur bo debenan. Dikon? Pasobra ora ku bo bai bankrut òf ta sera bo ke sera, bo no ta bai bende e produktonan na e meun preis ku bo tabata bende nan ora bo tabata hasi negoshi. Bo ta buta un sale. E ora bo ta haña ménos sèn, bo no por paga bo debedornan. Anto hopi be ora ku bo ke bai sera òf ta bankrut bo ta bai, enenan ta bin eksigí nan sèn. Anto tur hende ke nan sèn, nan por manda bo dilanti tambe pa mal maneho. Anto einan bo tin ku wak bon, paso ora ku nan por prueba ku ta mal maneho, ta bin e ora ei pa bo kosnan privá. Bo tin ku bende bo kosnan privá pa bo por paga bo debenan. Anto ora ku bo tin un eenmanszaak esei ta hopi mas E ta hopi mas importante tambe dikon pasobra eenmanszaak ku abo ta unu, ta p'esei yama eenmanszaak tambe. Loke ta di e empresa ta di bo, loke ku ta di abo ta di e empresa tambe. Meni no tin no tin diferensha entre e dos kosnan ei. Solvensia ta importante tambe ora bo ku un business partner òf un invershonista. Ora bo ke un business partner òf invershonista, ta kasi mesun kos, nan ta wak ku mi ta bai hinka mi sèn den e empresa aki, pero eigenlijk pakiko? Ta pa paga debe òf pa nos bai laga e empresa krese? Si bo tin hopi kreditor, hopi debe, mi ta bisa bo no, mi ta bai hinka mi sèn den empresa ei. Pasobra mi por saka mi sèn bèk. Ta p'esei ta hopi importante tambe ora ku bo ta buska invershonista. Si bo ta bai hasi un lening na banko. Esaki ta unu masha fásil mes. Pasobra mi ta kere nos tur a yega bai banko por ta pa hasi fiansa personal, fiansa pa outo, hipotek. Mesun kos ku banko ta wak bo bruto salaris, anto e ta wak kuantu sèn di e bruto salaris ei bo ta pagando na debe kaba. Ora e wak esei, e ta bisa ku no, bo tin muchu debe, ami no por bai fia bo mas sèn, pasobra e ora ta bin un mas aserka ku bo mester paga, anto bo no ta sobra sèn pa bo mes biba. Bo ta bai dal bo kurpa. Ta mesun kos banko ta wak un empresario tambe. E ta wak e solvensia kiko bo debenan ta muchu, bo tin kos riba bo balans, bo tin bezetting, bo tin produkto, bo tin masha tantu produkto, bo tin masha tantu kas ta hür, bo tin tur esei ta hür, pero ta ku debe bo a finansiá tur. Tòg e ora ei e no ta fiabel semper. Awor ku nos a wak kiko ta solvensia, anto dikon e ta importante, nos ta bai wak kon pa kalkulá e solvensia. Nos ta usa dos formule. Nos usa dos formule. E promé ta esun ku nos ta usa mas tantu, ku ta bo eigen vermogen, kapital propio, gedeeld door partí door di bo totaal vermogen, ku bo ta ku ta bo kapital total. E di dos formule ta bo eigen vermogen partí den bo vreemd vermogen, ku ta bo kapital propio partí den bo kapital di krédito. Kapital di krédito ta tur e debenan ku bo tin riba bo balans. Unda nos por haña e datosnan pa hasi e berekeningnan aki? Si bo wak aki nan nos tin un balans, bo tin dos banda di un balans. Bo tin bo activa ku ta bo debit, ku ta ta bo linkerzijde di bo balans, bo tin bo pasiva ku ta bo credit, ku ta bo rechterzijde di bo balans. Pa nos por haña e datonan di e e formulenan aki tur dos, nos ta wak e banda rechts, ku ta bo pasiva, ku ta bo creditzijde. E creditzijde nos ta partié den tres pida. Ta bo eigen vermogen, bo langvreemd vermogen ku bo kortvreemd vermogen. Mi ta butele na hulandes paso mayoria be ora bo traha un balans bo ta hasié na hulandes. Te ainda na Kòrsou aki nos ta usa esun hulandes. Bo tin ingles tambe pero mayoria hende ta hasié hulandes. Papiamentu nos no sa traha balans na papiamentu. E parti di eigen vermogen pa un NV i un BV bo ta haña e aandelenvermogen ku bo reserve. Si bo tin un eenmanszaak bo ta haña e resultat, e resultado di kada aña. Sea e ta subi òf e ta baha. En ora bo tin bo winst en verliesrekening e resultado ku sali ei ta bai den bo eigen vermogen. Bo tin bo langvreemdvermogen ku bo kortvreemdvermogen. Bo langvreemdvermogen ta tur debe ku bo tin ku ta dura mas ku un aña pa bo paga. E kortvreemdvermogen ta debenan ku bo ta paga den un aña. Manera salaris bo tin ku pag'é tur luna. Belasting tambe bo tin ku pag'é tur luna. Maske tin ora nos no ta pag'é tur luna. pero bo tin ku pag'é tur luna. Parti di bo kortvermogen ta bo kreditornan tambe. Lo bo no ke keda debe bo kreditornan mas ku un aña largu. Eigenlijk eseinan tambe ta kada luna. Maske bo ta bolbe bai serka dje e mes e otro luna bo ta keda paga, paga, paga asina e debe no ta bira hopi tampoko. Si bo, mi ta kere bosnan tur sa, un balans tur dos banda, e mester ta mesun tantu. Si bo tin 100,000 na bo banda links, e mester ta 100,000 na bo banda rechts tambe. Ta p'esei e formule ta importante? Bo eigen vermogen partí den bo totaal vreemd vermogen. Pasobra esei ta mustra ku kuantu kapital propio bo a finansiá tur loke ku bo empresa tin. Ku ta bo cash, bo banko, bo tin un edifisio, bo tin mashina, bo tin outo, bo tin inventaris, bo tin bo voorraadnan, bo tin bo vorderingennan ku ta bo debedornan, bo debiteurnan. Men di bo banda rèks di bo balans ta mustra kon bo a finansiá e banda links di bo balans. Promé ku nos bai pa kalkulá, hasi voorbeeld, kalkulá nos solvensia, nos mester sa kiko eigenlik nos ta konsiderá un bon solvensia. Un bon solvensia tin e persentahe, nos ta kalkulá solvensia den persentahe, un bon solvensia tin e persentahe di mas haltu. Mas haltu e ta, mas mihó. Pasobra esei ke mendi ku bo tin mas kapital propio ku bo tin debe. Esei ta bon pa bo mes. E promé formula ku nos tin ku ta e kapital propio partí den e kapital total, den e gremio di atministratie nos ta bisa si bo saka un persentahe entre 25 ku 40%, esei ke meni ku bo solvensia ta bon. Un persentahe di 25% ke meni ku un kuart di tur kos ku bo tin den bo empresa, tur bo bezettingennan, tur bo propiedatnan di bo empresa a wòrdu finansiá ku bo propio sèn òf ku ta di e empresa mes. Pasobra por ta bo no tin e sèn na banko, pero e outo ei sí eigenlijk ta di e empresa mes òf ta di bo mes. So kòrda bon tin verschil entre NV ku BV ku eenmanszaak. E di dos formula ku nos tin ta kapital propio partí den kapital di krédito. E norm pa saka ku e solvensia aki ta bon ta entre 50 ku 80%. Esaki ta mas haltu paso eigenlijk ku e promé bo ta kue bo kapital total. Meni bo ta kue bo eigen vermogen plus bo kapital di krédito. E di dos formula bo ta kue bo kapital di krédito so. Ta p'esei akinan e ta mas haltu. Bo sa anda puntra bo sa mes, kua dje formulanan aki eigenlijk mi tin ku bai usa òf kua ta mas mihó? E formulenan aki bo por usa tur dos. Esei ta depende di bo mes kua bo ke usa. Pero manera mi a bisa kaba, nos ta usa mas tantu esun promé ku ta kapital propio partí den bo kapital total. Dikon? Pasobra esaki ta mas fásil pa bo por interpretá. E ta bisa bo fásilmente e persentahe ku sali ta e tantu persentahe ei bo tin di kapital propio pa finansiá tur bo propiedatnan di bo empresa. Pero bo tin ku wak tambe ku ta dependé ki sorto di branch bo ta den. Un solvensia entre 25 pa 40% ta wòrdu konsiderá pa mayoria empresa ke ta bon. Pero si bo wak un banko, un solvensia entre 5 ku 10% pa un banko ta konsiderá ke ta bon. Dikon? Si bo wak un balans di un banko, mayoria sèn ku un banko tin ta di su kreditornan, di nos mes. Pasobra nos ta buta sèn na banko. Bo tin bo empresa, bo sèn ta pará na banko. E sèn ei no ta keda pará na banko gewoon asina. Banko ta kue, e ta invertié pa e por gana sèn ku e sèn kua bo tin na banko. Òf bo ta buta sèn pa bo spar. Tiene ta vries e sèn pa un tantu periodo. Banko no ta laga e sèn keda pará gewoon asina. Pa banko por duna bo interes riba dje, e tambe tin ku invertí e sèn ei pa e pon e interes ku e por duna bo interes. Ta p'esei mayoria sèn ku banko tin ta di kreditor ku ta nos mes. Bo por tin sinku florin òf 500.000 florin na banko, bo ta pará komo kreditor riba un banko su balans. Meni pa bo sa ki un persentahe di solvensia eigenlijk ta bon pa bo empresa, bo mester konosé bo empresa. Bo mester sa kiko eigenlijk ta bo core business. Pero den mayoria kaso, un solvensia entre 25 ku 40% pa e promé formule ta un bon solvensia. Un bon solvabiliteitsratio, asina nos ta yam'é. Pa mi no sigui duna bosan hopi teoria, laga nos ban hasi un tiki práktika pa nos wak kon e formulenan ta wòrdu usá den práktika. Akinan mi tin un balans, bo ta mira ku su activa zijde, bo tin bo vaste activa ku ta bo bedrijfspand, machines, auto, inventaris, bo tin bo vlottende activa, voorraad, debiteuren, bank, kas. E banda ku nos ta bai usa ta e banda rechts, ku ta e passiva creditkant. Bo tin bo eigen vermogen, bo langvreemd vermogen, bo kort vermogen. Nos ta bai usa e promé formule, ku ta bo kapital propio partí den bo kapital total. Bo kapital propio den e voorbeeld aki ta bo aandelenvermogen ku bo reserves, ku ta 50 i 10.000 florin. Total ta 60.000. Bo kapital total, bo ta mir'é abou kaba. Bo kapital total ta tur loke ku bo tin na bo creditzijde, ku eigenlijk ta mesun kos ku bo tin na bo debitzijde, ku ta 213.750. Nos ta male ku 100%, ta sali 28%. Den e kaso aki, e ta bon, pasobra e ta kai entre e 25 i 40%. Pero ami personalmente lo konsehá pa bo tin un tiki mas haltu, pasobra e ta kai hopi mas bani dje 25% ku e ta kai bani dje e 40%. Laga nos wak e di dos formula. Bo tin bo kapital propio partí den bo kapital di krédito. Bo kapital di krédito bo tin ku bai kont'é awor aki, ku ta bo hipotek 95.000, lanlopende lening 50.000, salaris 2.000, belasting 750, krediteuren ku ta 6.000. Na total e ta bira 153.750. Dus e ora bo ta kue e mesun 60.000 di bo kapital propio pasobra e no a kambia, partié den 153.750 ku ta bo kapital di krédito, e ta sali 39%. Laga nos ban wak. Den e kaso aki ku ta e di dos formule, bo ta mira ku eigenlijk e solvensia aki no ta bon. Si bo konta tur e dosnan aki, bo ta mira mas serka e promé ta di e 25%, ménos chèns bo tin di e di dos pa bo kai entre e 50 ku e 80%. Dus, e promé formule, si bo wak, si nos wak den e voorbeeld aki, e 28% ta hopi serka di e 25%. Ta p'esei tambe e chèns ta grandi ku den e di dos formule bo no ta yega e 50%, ku ta e nòrm mas abou ku bo bisa den e di dos formule bo solvensia ta bon. Ku e informashon aki. E ta hopi bon pa bo tin informashon aki pa bo sa kon bo ta hasi sigui drei bo empresa pa tòg despues di tantu aña bo tin empresa. Si bo tin informashon aki for kuminsamentu, ami ta rekomendá dependé Depende bo kor besas kon liye kosnan ta drai den bo empresa, hasi e kalkulashon aki por ta tur añ ora bo ta traha bo jaarverslag, ora bo ta traha bo jaarrekening. Pasobra nos ta pensa ku desishonnan ta wòrdu tumá so solamente mi ta trahando hopi winst. Mi no ta mi no ta hañando verlies tur aña. Òf mi ta break even. Pero por ta bo tin hopi wins, bo tin break even, pero bo tin hopi debe tambe. I beni esei tambe bo tin tuma na konsiderashon ora bo ta tuma sierto desishonnan. Pero esaki ta pa nos sa tambe ku tin maneranan si ku bo por drecha bo empresa su solvabiliteit. Pero si bo no a kontor, si bo no a kont'é, si bo no sa kiko e ta, bo no ta tene kuenta kuné, bo no por drech'é tampoko. Ta p'esei semper ta hopi importante no pa nos wak nos balans ku winst en verlies so. Cash flow tambe ta un statement hopi importante. E rationan tambe ta yuda bo semper pa yuda crece bo empresa. E dos dianan aki nos ta haña dos ratio so pero tin mas. Laga nos ba wak con eigenlijk bo por drecha bo solvencia. Tin tres manera ku bo por drecha bo solvensia. Pa bo por drecha bo solvensia bo mester oumentá bo empresa su solvensia dor di drecha e relashon entre e kapital propio i e kapital di krédito. Por lo general bo balansa mester mustra mas kapital propio ku kapital di krédito. Esei ta por lo general. Nos tur sa ku hopi be bo mester hasi debe pa bo por sigui ku bo empresa. No ta pasobra bo no tin e sèn, pero tòg bo tin risikonan ku bo ta kore. Bo no bai gewoon klakkeloos kue tur bo sèn hinka den bo empresa. Bo tin bo plannen, bo tin bo planning traha E empresa por ta bai masha bon, pero kòrda bon wak kiko nos haña nos den dje dos aña aki ku e pandemia. Ba ku e tur bo sèn ta den bo empresa. E pandemia bin, no ta falta di niun hende, pero awor tur bo sèn ta den empresa, e empresa eigenlijk ta un empresa rendabel, pero dor dje pandemia no por hasi nada. So tin tres motibu, tres motibu no, tres manera kon pa bo drecha bo solvencia. Mi ta bai e dos proménan mi tin nan huntu paso eigenlijk um, nan tin un tiki di haber ku otro. Ta nos wak e promé. Bo por oumentá bo ganashi. Mas ganashi ta keda tradusí den mas kapital propio. Manera bo a bisa bo san, e resultado di bo winst en verliesrekening, ku ta eigenlijk sea bo ganashi òf bo pèrdida, ta bai bèk den bo kapital propio, den bo balans. Mas ganashi bo tin, mas bo kapital propio krese. Kon pa bo oumentá bo ganashi, bo tin bo ku oumentá bo ingreso i baha bo gastunan. Tin ora nos no por oumentá nos ingreso hogas ni. Pero nos tin ku wak den nos gastunan kon nos ta hasi baha e gastunan. Bijvoorbeeld, wak e prijsnan ku bo ta kumpra bo produktonan pa bo rebendé. Tin un kaminda ku mi por kumpra e produkto un tiki mas barata òf mi por sinta negoshá e prijs ku e empresa kaminda mi ta kumpra mi produktonan. Gastunan fiho ku bo tin. Mi mester ta den e lugá aki asina grandi ku mi ta paga tantu sèn na hür tur luna òf mi por bai un lugá un tiki mas chikitu? Tur eseinan ta kosnan ku bo por wak pa baha bo gastunan. E di dos manera pa drecha bo solvensia ta paga ménos dividendo. Esaki tin di haber mas tantu ku un NV, BV. Ménos dividendo bo paga, mas sèn bo ta sobra, anto e sèn ta bai den bo kapital propio, e ta bai den bo empresa pa bo sigui invertí den bo empresa. Dividendo ta ora ku bo tin un NV òf un BV, no ta tur e aandelennan ku bo a saka eigenlijk bo mes a kumpra. So mayoria be ora bo mes tin e aandelennan ei, bo ta laga e sèn keda den gewoon pa bo por re reinvertí pasobra ta bo empresa bo ke sigui krese. Ora bo tin mas hende ku a kumpra aandelen, eigenlijk ta un style di invershon den bo den bo empresa, nan ora tin ganashi nan tin e derechi di haña un parti di e ganashi, depende kuantu aandelen nan a kumpra. Nan tin e derechi ei. Pero bo por bai un kombenio ku nan ku tende. No ta tur e ganashi mi ta bai repartí e aña aki. Òf e aña aki nos tin ganashi sí, pero mi ke tene e sèn den e empresa pa reinvertí pa e empresa por sigui krese. Dus esei tambe ta un manera kon bo por drecha bo solvensia. Laga nos wak e dos maneranan aki den un voorbeeld kon eigenlijk e ta drecha bo solvensia. Si nos wak, na mi bai bek na e promé akinan, e promé balans, nos reserve ta idenan eigenlijk bo ganashi ta bai promé. Bo reserve akinan den e balans aki ta 10,000. Den e suma aki baña ganashi di 15,000 òf 25,000, bai laga 15,000 den bo empresa, bo parti 10,000 so pa dividendo. Òf baña un ganashi di 15,000, bai ink'é den bo empresa. Mesun kos esnan ku tin eenmanszaak tambe, wak, ora ku bo hasi ganashi ku bo empresa, esei no ke mendi ku e sèn ei ta di bo. Bo tin ku kòrda riba empresa. Si bo wak fiscusbelasting, abo ku empresa pa nan no tin distinshon ora ku nan ta bin kobra bo. Pero abo sí tin ku tene nan apart, bo privéleven ku bo negoshi. Sino al final ora bo bai wak bon, bo a saka hopi sèn na bo kosnan privá sin tene kuenta ku e negoshi bon. Ma paga tur gastu di e negoshi, pero bo no ke bo bo negoshi sigui krese. Bo mester tin sèn pa sigui invertí pa bo negoshi krese. Asina bo negoshi tambe ta bin bira un NV òf un BV. Anto riba bo sa ku bo ta saka salaris fei dje, bo por saka dividendo al final tambe di añ, pero bo sa e ora ei ku e negoshi ta belasting ta konsider'é un identidat riba su mes. Men ta e debe, no ami. Tur hende e debe, e negoshi debe, no ami. Pero todos ten bo tin bo eenmanszaak, kòrda wak esaki bon. Laga nos ban hasi kalkulashonnan di nobo ku e e parti ku nos a kambia aki den e balans. E promé fòrmula, bo kapital propio partí den bo kapital total. E kapital propio a subi. Na lugá di 60,000 el a bira 75,000. Bo kapital total tambe a subi un tiki, no a subi hopi. El a bira 218,750. Na mi wak sigur, si, el a subi ku 5,000. Pero bo kapital propio. a subi ku 15.000, kompará ku e 5.000. Mas di 100% ta 35%. Ora nos a kont'é promé tabata 28%. Awor el a bira 35% ku ta un tiki mas serka di e 40%. Ku ta mas mihó. E di dos fórmula. Kapital propio partí den kapital di krédito. Bo kapital propio a subi 75.000. E kapital di krédito nos a bai un tiki. E tabata 153.750. Aki nan ta 143.750. Ta 10.000 florin menos. E persentahe a bira 52%. Men den e kaso aki, e ta gunstig den tur e dos formulanan. Bo a mira ku e promé formula, e persentahe ta hopi mas serka di 40%. Den di dos formula, el a subi e 50%. Dus, manera m'a bisa, mas serka e persentahe ta di 25%. Den e di dos formula, menos chèns bo tin di yega e 50% bai ariba. Mas serka den e promé formula, e persentahe ta di 30, di 40%, mas chèns bo tin di subi riba e 50% ora bo hasi e di dos formula. Awor nos bai wak di tres manera ku por drecha bo solvensia. Laga bo klientenan paga mas rápido posibel. Menos de debitor, ke men mas sèn den kas. Bo empresa tin mas sèn pa paga debe a korto plaso, bo no mester bai fia sèn pa paga gastunan ku bo empresa tin. Pak, hopi di nos ta kere ku nos tin un negoshi, bende nos mester bende. Mas tantu nos bende, mas mihó. Si tur be ora bo bende, bo ta bende ku hende ku tin ku bin paga bo bèk. Kon bo ta hasi sigui kumpra pa sigui bende? Si nan no ta bin paga bo, kon bo ta hasi sigui kumpra pa sigui bende? Abo ke sigui bende, dus ori abo ta bai hasi sea fiansa pa kumpra òf bo tambe ta bai kumpra riba krédito pa sigui bende. En dus esei eigenlijk ta hisa bo kapital di krédito e ta hisa bo totaal vermogen, bo kapital total tambe. So, ora bo kapital di krédito subi, bo kapital total tambe ta subi. Dus, laga bo klientenan paga mas lihé ku ta posibel òf bende mas tantu ku nan ta paga mesora. Esei tambe por yuda pa drecha bo solvensia. Laga nos ban wak voorbeeld di esaki. Si nos wak bon, e di tres parti tin di haber ku bo debiteuren ku bo krediteuren. Bo debiteuren ta nan ku debe bo, bo krediteuren ta nan ku abo debe a korto plaso. So e di tres tin di haber ku e manera ku bo drecha a korto plaso. Den den un aña. Den e promé, bo debiteuren tabata 5.000, bo krediteuren 6.000. Si nan a paga bo, bo tin menos hende ku mester paga bo, e debiteuren ta baha, e ta bira 1.000. Esaki ta un voorbeeld. Pero mesun kos ku e 4.000 ku a paga bo, bo a bai paga bo kreditornan, bo kreditornan tambe ta baha ku 4.000. Pero bo kreditornan ta bira 2.000. Laga nos ban konta e dos formulanan atrobe. Kapital propio, 60.000. Kapital total, 209.750, mas 100%, 29%. Esaki, pa e promé formula, ta bon. Paso, e ta kai entre 25 i 40%. Ta 29%. E di dos formula. Kapital propio partí den kapital di krédito. 60.000 partí den e kapital di krédito ku ta e hipotek, lanlopende schulden, lening, salaris, belasting, krediteuren, ku ta 149.750. Mal 100% ta 40%. E 40% ta 10% ménos di e norm ku ta bisa ku esaki ta un bon solvensia. Pa e di dos formula e ta entre 50 ku 80%. E por ta mas ku 80% tambe. Esei tambe por. Akinan tambe bo ta mira ku e promé formula e ta 29%, e ta mas banda di e 25% ku e ta banda di e 40%. E ora bo ta mira tambe ku e di dos formula e no a subi e 50%. Bo a bisa nos ta usa e promé formula mas tantu, pasobra esei ta mas mihó pa abo gewoon interpretá. Den e kas aki, 29% di tur propiedat ku bo tin, ku ta na e aktivazijde, e debetzijde di bo balans, ta finansiá ku kapital propio. Asina e ta. Ora ku nos kalkulá nos solvensia, e ta yuda, e ta un parti chikitu ku por yuda bo pa tuma e desishonnan stratégiko mas mihó ku ta posibel. Ora bo den kuminsamentu mi a bisa bo mester tin informashon ku ta no finansiero pero bo mester dje esunnan finansiero tambe. Enton solvencia ta un parti di dje. Un par di voorbeeld ku bo por tuma, desishon strategiko ku bo por tuma, si bo sa bo solvencia kòrda bon bo no ta bai tuma nan a base di e percentahe so. Tin mas kos ku ta influensha e desishon ku bo bai tuma. Pero un par di ehèmpel ta, e solvencia ta yuda bo saka afó si Mi ta bai hasi un fiansa òf mi no ta bai hasi un fiansa òf mi ta bende aandelen. Dikon? Ora bo kalkulá e solvensia bo ta mira ku eigenlijk tur kos ku mi tin den mi empresa ta 10% so ta finansiá ku kapital propio. Bo ta kere ku bo ta bai hasi un fiansa? Ami no ta kere. Anto mi no ta kere ku banko ta bai duna bo e fiansa tampoko. Bo tin mas chèns si bo tin un bon plan, bo tin mas chèns tòg un hende ta invertí òf kumpra aandelen den bo empresa ku bo ta haña un fiansa. So, e tin e solvencia ku bon ta un parti chikitu di e desishon. Tin mas kos tambe. Tin mas kos ku hende tambe ku ta bai invertí den bo empresa ta wak. Pero e solvencia tambe e ta wak. Di dos, mi por drenta un akuerdo a largo plaso pa hür un edifisio? Si bo tin hopi debe kaba no, bo no ta pagando bo debenan, bo ta kere bo ta bai drenta un akuerdo pa hür un edifisio, bo ta firma ku bo ta hür un edifisio dos, tres aña largu, al despues bo ta mira ku esei tambe ta bai para bira un kreditor di bo, bo ta bisa bo sa kiko no, Am warda mi tòg e luna ki mi ta pagaba e siguiente luna. Despues ora e siguiente luna yega, e hür ta dòbel, hè. Bo ta keda bisa, bo sa kiko? No, na mi paga un tòg, anto despues mi ta pagaba e otro. Asina bo ta keda akumulá mas debe. Ta p'esei. bo tin ku wak, bo tin ku wak bon. Bo tin ku wak diferente informashon promé ku bo tuma sierto desishonnan stratégiko. No tuma desishon a base ku mi tin e sèn awaki na na banko. Aki dos tres luna, aki un aña, aki dos aña, kiko ta pasa? Ora bo ta tuma desishonnan pa bo empresa, tum'é a base di informashonnan ku bo sa. Ki kiko bo ke logra, unda bo ke yega. Un otro kos, mi mester sigui ku mi empresa manera e ta, sera, inová, invester. Esei tambe bo por sak'é for di bo solvensia. Òf e ta yuda bo, e ta yuda bo pa kontestá e pregunta akí. Si bo a bereken bo solvensia un par di aña kaba bo ta mira ku e ta keda baha, ni maske kiko bo a hasi tòg e ta keda baha òf e ta keda mesun kos. Tin ora e ta hopi duele, pero bo tin ku tuma e desishon tòg ku bo sa kiko no, si mi no por inová, mi no por investí hasié mas grandi, mi no por hasi nada ku mi ta mihó mi sera awor aki ku despues mi kreditornan manda mi bankrut. Anto mi ta kere tur hende tin un empresa pasobra nan ke sigui krese, nan ke keda para mesun kaminda. Si tur ai ta mesun kos, mesun kos, mesun kos, bo mester wak sierto kosnan, wak ki desishonnan bo ta bai tuma pa bo por krese. Òf e empresa mi ta ser'ele, mi ta paga tur debe ku mi tin, tòg mi ta keda ku un parti pa mi mes, anteori ku mi por ku mi por invertí den un otro empresa. Pasobra kòrda bon, si bo solvabiliteit ta 25%, bo a sera bo empresa, ora bo bende tur kos, mi no ta bisa bo ku bo ta haña e mesun sèn ku si bo ta bezig ta drai bo ta haña pa bo produktonan ku tur eseinan, pero si bo bende tur kos, tòg Bo por paga bo debe tanto bo ta sobra un tiki sèn pa bo mes. Si bo laga e solvensia keda ba, keda ba, keda ba, ora bo bai bende e, ora bo bai bende no. Si bo disidí di ser'é òf bo bai bankrut, bo no ta keda ku nada pa bo mes. Dus ta mas duele pa bo mira ku bo a bai bankrut, bo mester a sera anto bo no a keda ku nada di e empresa, bo a traha duru tantu aña largu. Anto awoki ku no tin moda di hasi, bo mester a sere, bo no keda ku nada pa bo mes, e ora e ta hopi duele. Pero kòrda bon, solvensia ta un parti chikitu di tur e informashonnan ku bo mester sa pa bo tuma bo desishonnan. Mesun kos tambe tin e parti di likides. Pero e parti di likides nos ta lag'é pa djaweps ku Dios ke. Pues mi ta spera ku djaweps mi ta mira bosan tur atrobe pa nos por sigui ku e parti di likides. Pasobra e parti di likides ta e parti ku bo ta wak ku bo por paga bo debenan a korto plaso. Dus bo tin sèn pa paga e debenan un be den un aña ku bo tin produkto ku bo por bende liye haña likides ku bo por paga. Pero esei nos ta bai papia over di dje djaweps awor, dia sinku ku ator dje tardi.